Sa finn pou ed zot, koumadir, fer zot swa. Me mwa, mo ti a kontan donn osi sertenn reper. Petet ki sa kapav ed zot pou fer zot swa. Mwa, kan mo pou al vote, mo pou al vot pou enn parti. Bon, zot lor sispans la. Mo pou al vot pou enn parti ki donn mwa lagaranti. E lor so program, li pou bizin kler ki li pou fer tou pou eradik lapovrete dan nou pei. Sa, fode li kler dan program la. Donk, pou fer tou pou eradik lapovrete dan nou pei. Mo pou al vot pou enn parti ki pou donn mwa lagaranti. Ki pou donn mwa lagaranti ki pou donn plis pouvwar sa Equal Opportunity Tribunal la, kot zot pou kapav konvok lafonksion piblik. E kot mwa, si koumadir, mo finn apply pou lapolis, mo finn apply dan gouvernman, enn pos pou gouvernman, mo napa gagn li, e mo santi mwa diskrimine, ki sa tribinal la, li ena pouvwar pou konvok sa bann institision etatik, paraetatik, pou mo kapav trouv mo drwa respekte. Parski pou linstan, Equal Opportunity Commission li la, so tribinal li la, me so tribinal gagn drwa konvok sekter prive. So komision ena drwa anket dan lafonksion piblik, dan bann kor paraetatik, me pa gagn drwa, pena pouvwar pou konvok zot lor tribinal, pou fer mo drwa kontigne. Alor, mo pou vot pou enn parti ki donn mwa lagaranti ki li pou donn plis pouvwar Equal Opportunity Tribunal, afin ki mo kapav, kan koumadir, mo finn apply pou lapolis, oubien mo finn apply dan nursing, sirtou lapolis, mo gagn pake ki vini dir koumsa, "Mon per, lane dernier mo ti apply pou lapolis, zot dir mwa koumsa mo tro long. Sa lane la mo'nn re-apply, zot dir mwa mo tro kourt. Lane dernier mo zepol ti tro kare, zordi mo zepol tro tonbe. Lane dernier mo vant ti tro andan, zordi mo vant tro sorti." Alor, sa bann repons koumsa la, li pa satisfezan. Nou finn fer enn zefor, lakominote kreol. Nou, sirtou lakominote kreol, nou finn fer enn zefor, finn fer sakrifis pou avoy zanfan lekol. Ankor pe fer sakrifis la. Kouma mo dir zot, dan Site Roche Bois, dan Site La Cure, dan Site Beau Séjour, dan Site Barkly, ena boukou gradie. Zot finn apply. Ena kikenn la, mo fek trouv li deor, li ape vann bann, mo krwar bann farata, sipa ki zafer. Li ena so degree dan engineering. La ki travay li ape fer ek sa sertifika la, pe al plas bann marsandiz dan sipermarse, lor letazer. Finn apply, finn re-apply, ankor pe apply, pa nanye mem. Mo pou al vot pou enn parti ki donn mwa garanti ki sa bann dimoun ki abitie vinn get mwa dan Sint Krwa la, tap mo laport. Ladernie fwa, enn madam vinn get mwa. Li amenn enn ti sak plastik. Dan sak plastik la, ena apepre enn 10 kart. Li tir sa kart la, li dir mwa koumsa, "Mon per, depi laz 18 an, mo pe stanp mo kart. Zordi mo'nn ariv 44 an. Mo'nn apply pou al fer dite dan lopital. Mo'nn apply pou al travay, koumadir, kom bonn, kouma apel sa, pou al balye kom pion planton dan sekter piblik. Mo'nn apply bann ti job koumsa. Mo bann kamarad pase mwa, depi laz 18 an, mo ankor pe stanpe. Zordi mo ena 44 an, letan mo ale, mo al dir koumsa, mo restanp kart, mo re-apply, zot dir mwa sa mo laz inn fini. Mo pe gagn pansion dan stamp card, mon per. Alor, mwa, mo pou al vot pou enn parti ki pou donn mwa lagaranti ki sa bann kalite linzistis la pou arete. Ki si, koumadir, ena stamp card, bann ki merite, zot gagne. Mo pou apply, mo pou vot pou enn parti ki pou dir mwa koumsa, gete. Pou al lav linz dan lopital, pa neseser ou ena enn sertifika senior. Pou al fer dite dan biro, pa neseser ou ena enn HSC. Parski mintnan, ena boukou bann madam ki vinn dir koumsa pou al lav linz, mon per. Pou al lav linz dan lopital, pou al lav lasiet dan lopital, zot dir mo bizin enn sertifika. E si mo pena, mo pa gagne. Sa ankor, se enn linzistis. Par kont, ena boukou lezot ki pe gagne. Mo pou al vot pou enn parti ki pou donn mwa lagaranti ki mo pou gagn drwa a linformasion ki zot pou pous. Sa nou pe koz sa depi 2 an, 3 an. Sa Right to Information Act or Bill, kot nou gagn drwa a linformasion. Ou pe koz transparans. Le drwa a linformasion donn nou sa transparans la. E mo pou al vot pou enn parti ki pou dir koumsa, wi, nou pou vini avek sa proze de lwa. Drwa a linformasion, ou enn malere, ou sorti Rivier Zangi, ou sorti sipa Kat Born, ou sorti sipa Riche en Eau, ninport ki kote ou sorti, ou al Port Louis, ou amenn tou bann papie pou al gagn ou pansion. Letan ou ariv laba, zot dir ou koumsa ou pansion finn refize. Letan ou dimande kifer, zot dir nou pa gagn drwa donn ou sa linformasion la. Mwa, mo ti a kontan pou al vote pou enn parti ki dir mwa koumsa, wi, to drwa linformasion, li pou respekte. Si to bizin linformasion, to pou gagn li. Bann zournalis kone sa. Bann zournalis, zot bizin fer zot travay, me parfwa, zot al rod bann linformasion, dir koumsa, non, sa linformasion la, li proteze, nou pa kapav done. Kan linformasion la, li konsern sekirite lepei. Wi. Me nou pena enn larme. Dir mwa enn kou, si enn madam pe dimande kifer so pansion koupe, mwa, mo al dimande kifer mo pa finn gagn tel job, alor ki mo ena tou bann soz, eski ena menas pou sekirite nou pei, sa? Donk, drwa a linformasion, bien inportan, parski pou latransparans. Mo pou al vot pou enn parti ki pou dir, donn mwa garanti ki sa bann lozman sosial la pou revwar. Nou pa kapav kontigne